Здравейте, аз съм Пепи Болгурова и съм предприемач в мрежовия маркетинг. Днес в моето видео съм поканила сестра ми, която е майка на три деца. Здравейте, аз се казвам Варвара Диамантиди и реших да споделя а, моя, м, моето прекрасно отношение към едни биоактивни по-точно, извинете, биоактивни хранителни добавки, които ползваме за цялото семейство. И сега Варвара ще преведе на гръцки, тъй като това видео ще бъде в помощ и на майките, които живеят в Гърция или по-точно гръцките мамите. Χαίρετε, εμείς με την αδελφή μου σήμερα θέλουμε να σας πούμε κάτι πολύ ενδιαφέρον για βιοενεργικά συμπληρώματα διατροφές. Τι си, Пепи? Така, Варвара, можеш ли да кажеш нали, първо къде живееш и след това да разкажеш за първата ти бременност? С- а, Τώρα θα σας πω λίγο για μένα. Δηλαδή, εγώ έζησα στην Ελλάδα περίπου 10 χρόνια α, και όταν ήρθα εδώ στη Βουλγαρία, τώρα μένω σε ένα χωριό δίπλα στη Φιλιπποπούλη της Βουλγαρίας. Είμαι η μάμα με τρία παιδιών, οποία είναι 5 ετών, 4 ετών και ένα χρονών κοριτσάκι, αγοράκι, κοριτσάκι. Тя на български, моля. Казах, че съм живяла 10 години в Гърция и в момента живея в едно селце до Пловдив и съм майка на три деца, които са на 5, 4 и на една годинка. Момиченце, момченце, момиченце. Супер. Може ли да ми кажеш как чу информацията за самите продукти? Η ερώτηση οποία μου έκανε τώρα η αδελφή μου είναι από πού έμαθα για αυτά τα диатрофез. Аз разбрах за тези храни от една моя приятелка, която ми дойде един слънчев ден, след като бях родила вече първото си момиченце, на καφέ на гости в къщи. Εγώ έμαθα για αυτές τις διατροφές μια ωραία μέρα. Ήρθε μια φίλη μου στο σπίτι για καφεδάκι και μου είπε και έχει κάτι πολύ καλό να μου δείξει και να δοκιμάσω άμα θέλω για πιο καλή διατροφή ζωής επειδή είχα λίγο προβλήματα με τα κιλά που είχα βάλει από την πρώτη εγκυμοσύνη. И след като Дойде на гости приятелката ти. да, а, μετά όταν η φίλη μου ήρθε, μου έδειξε κάτι διατροφές, κρέμες, α, κουσμήματα, πάρα πολύ μεγάλα γάμα από το πράγματα, οποία καθημερινά εμείς έτσι κι αλλιώς τα αγοράζουμε. Може на български? Казвам, че ни представя една голяма гама от продукти, хранителни добавки, козметика, Мгм. за хигиена, то било, Лична. за лично ползване. Така или Лична иначе, ние хигиена, тези... нали? Нямат продукти за хигиена за дома, да почистваш дома. Не, за лична хигиена. Да, Та или иначе, ние това нещо го пазаруваме. всеки месец си го взимаме, да. Мгм. А, защо аз реших да пробвам тези продукти на тази компания? Мгм. Γιατί ήθελα να δοκιμάσω αυτά τα προϊόντα? Защото
Най-доброто за мен, първото нещо, което ми направи впечатление е това, че няма да губя време да се разхождам по магазини, да разглеждам и Като качество можеш ли да кажеш дали са еднакви с магазинските продукти, продуктите от магазина? въпросът, който ми се зададе, го превеждам на гръцки, ан έχει διαφορά με το ποιότητα, πώς είναι άμα το αγοράζεις από το μαγαζί, σαν... Спокойно ще се сетиш, трудно е. Съжалявам да ми се изкочи думата от главата, но а, Качеството в никакъв случай не може да се сравни. да, с това, което нали, получаваш като цена, качество от магазина и от директният производител. Да. Това сега ще го преведа. Δεν μπορείς να περιμένεις το ποιότητα του πράγμα που αγοράζεις, άμα το αγοράζεις από το μαγαζί ή άμα το αγοράζεις από το άνθρωπο που το έχει φτιάξει. Δηλαδή, με απλά λόγια το λέω, επειδή μου ξεφύγαν κάποιες λέξεις. Така. И може ли да ти, нали, да попитам, т.е. когато купуваме от магазината мрежа, ние си плащаме за транспорт, за търговец на едро, търговец на дребно, докато всъщност стигне продукта до нас. Нали така? В цената Да. на продукта са включени тези разходи. Да, това е нещо, което ме впечатли. Ще Качеството. преведа. Тъй Мгм. като ще преведа. Επειδή από το μαγαζί για να αγοράσουμε κάτι, αυτό το πράγμα δεν έχει σημασία τι αγοράζουμε. Μέχρι να φτάσει το μαγαζί πρέπει να πάει τранспорт, а, Търговец на едро, търговец на дребно. διάφορα. Λοιπόν, και το ποιότητα το αξία του αυτό που αγοράζεις είναι πολύ λιγότερο από αυτό που θα αγοράσεις κατευθείαν από το συνεργ... συνεργείο οποίο το φτιάχνει. Επειδή εσύ δεν πληρώνεις ούτε για τранспорт, ούτε για ρεκλάμες, ούτε για το πολίτης που πρέπει να πάρει στο τέλος του μήνα κάποια χρήματα επειδή πουλάει αυτό το πράγμα. И... Докато тук директно си произвеждат продукта и ние го купуваме от завода и в нашия продукт има 5 пъти повече качество спрямо продуктите от търговската мрежа. Да, точно така. И поради тази причина аз реших да Използваш тези продукти. използвам тези продукти. Мгм. А как те ти помагат за децата? Как помагат? В смисъл, как се чувстват дечицата? А, да преведа. Мгм. Въпросът е, πώς αυτά τα προϊόντα με βοηθάνε πάνω στα παιδιά μου. Отговарям. Значи тези хранителни добавки, които ги закупуваме директно от завода, От са нашото магазинче, от нашото да, магазин. електронно магазинче, с 5 пъти по-голямо качество. Несъмнено ми се изгражда една много добра имунна система. Мгм. Защитава ги от вируси и по-дълбоко протичане на дадена зараза Как или така вирус. по-дълбоко? Имаш предвид, че по-бързо оздравяват един-два дни. Да, първо един-два дни и второ не се налага да взимаме други медикаменти, предписани от лекар. Мгм. Тоест, те са по-здрави, ходят на градина, на ясли, ако са болни, примерно са за кратко време. Да, Да. А харесват ли им на вкус? ами да, нямам абсолютно никакви проблеми по принцип от вкуса на това, което ние консумираме. А те течни ли са или не?
Има и течни, има и в вид на капсулки, които съответно е много добре. Самата изработка на самата капсулка не пречи да я отворим и да я разтворим в мляко, в сок, в Да. кашичка и да Мгм. се консумира. Добре. От колко време използваш в къщи тези продукти? От 3 години ги използвам тези продукти и половина горе-долу. И сме страшно щастливи, че имах възможност да се докосна и да се запозная и да пробвам. а, Немско качество. Точно така, да, немското качество. Може ли да преведеш сега на гръцки? Така, сега превеждам на гръцки. Θέλω να σας πω από τα 3 χρόνια και μισή, οποία τα παίρνω με αυτά τα διατροφές, είμαι πολύ χαρούμενη επειδή μπορούμε ή να τα παίρνουμε πολύ εύκολα και για τα παιδιά δεν είναι πρόβλημα κανένα. Επειδή είναι με πολύ ωραία γεύση, έχουν πολύ ωραία γεύση και τους βοηθάνε πάνω σε αυτό και όταν αρρωστήσουν να πηγαίνουμε σε γιατρό, να παίρνουμε πιο πολύ καιρό φάρμακα, οποία ξέρετε, κάθε φάρμακο δεν το ξέρουμε σε ποιο θα μας κάνει καλό και σε ποιο όχι. Και αυτό το διάλεξα και προτιμώ να τους δίνω αυτές τις διατροφές παρά να τους δίνω κάποια και να τους πηγαίνω συχνά σε γιατρό. Επειδή αυτοί θα πηγαίνουν σε σχολεία και πρέπει να είναι υγιεινείς. Благодаря. Евхаристополи. В общи линии е това. Препоръчваш ли на другите майки да опитат продуктите и ако имат интерес малко по-конкретно да ни пишат, да коментират под нашото видео, което ще споделим? Да, с двете ръце. Препоръчваш. А, да, και μπορώ να σας πω το τελευταίο και όποια θέλει να μάθει πιο πολλά για αυτά τα προϊόντα και για την εταιρεία δηλαδή για όλα, μπορείτε να μας γράψετε και εμείς με τη μεγάλη μου χαρά θα προσπαθήσουμε να σας απαντήσουμε σε όλες τις ερωτήσεις οποίες θέλετε να μας ρωτήσετε. Супер. И για περισσότερες πληροφορίες βεβαίως. Супер. Има ли възможност да се работи от вкъщи, препоръчвайки тези продукти на други хора, мами, маймита и изобщо към всеки човек, който търси възможност за допълнителен доход, така че да може да работи от вкъщи за няколко часа през деня, през свободното си време? Това е много добър въпрос. Сега ще го преведем на гръцки. Η αδερφό με ρωτάει άμα μπορούμε με αυτά τα προϊόντα να κάνουμε και δουλειά από το σπίτι για να βγάζουμε και χρήματα. Μπορούμε. Πολύ εύκολα και επειδή και για μένα προσωπικά σε αυτές τις μέρες, σε αυτά τα χρόνια με όλες αυτές οι αρρώστιες που είναι γύρω μας, γιατί να μην το κάνουμε? Γιατί να μην δώσουμε πληροφορίες για πιο καλή ζωή, για πιο εύκολη α, αγορές, οποία θα μας βοηθάνε πάνω στην υγεία μας, κάνε και θα μας ευχαριστήσουν και πάνω σε αυτό και θα βγάζουμε και λεφτά. Има ли възможност? Извинявай. Да, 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 не, няма нищо. Това е. Какво? Добре, по принцип, като си имаме достъп, да речеме, нали, някоя дама иска да бъде клиент да ползва продуктите, както ние с тебе ползваме, тя има ли задължение да споделя с някой или може само да си бъде като потребител да си ползва собствения електронен магазин? Въпросът е много интересен.
Сега ще го преведа на гръцки. Значи, ти народи си είναι θα πρέπει οπωσδήποτε να τα πουλάμε και α, να τα χρησιμοποιούμε επειδή πρέπει να πουλήσουμε. Όχι. Εμείς μπορούμε μόνο να τα παίρνουμε, να τα παραγγέλνουμε μόνοι μας από το δικό μας μαγαζί μέσω του ίντερνετ και είναι πολύ εύκολο. Δηλαδή με 2-3 βήματα μπορούμε κάθε μήνα να παραγγέλνουμε κάτι διατροφές, οι οποίες μας βοηθάνε πάνω στην υγεία μας και μας κάνουν με πιο καλύτερη ζωή. Може на български сега да го кажеш? Казвам, Отговора. че не е задължително за да го, за да го, за да а, Ползваме. пазаруваме от магазина, и да продаваме. Който иска, може да пазарува, който иска, може да продава. И това става много лесно, чрез няколко стъпки в интернет. И Но това не са сме задължени, в смисъл не сме задължени да продаваме или да говорим. Нали така, нямаме такова задължение. Може да сте абсолютно, само да. клиенти. Нали? Абсолютно, да. Да, да. Защото нали, много хора мислят, че ползвайки продукти директно от производител, имат задължението да правят и бизнес, да правят и Не, продажби. не. Не, нямаме никакви задължения. Ние сме абсолютно независими сътрудници на завода производител. Може да преведеш това, ако искаш. И Да, да, ще го преведа. Εμείς δεν είμαστε υποχρεωμένοι κάθε μήνα να κάνουμε κάποιο ποσοστό, κάποια χρήματα να βάζουμε για να μπορούμε να αγοράζουμε. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι να πουλάμε για να μπορούμε να παίρνουμε για μας προϊόντα. Όποτε θέλουμε, όπως θέλουμε ή πόσα θέλουμε. Κανένας δεν μας πιέζει να αγοράζουμε πράγματα οποία εμείς δηλαδή δεν το μας χρειαστεί ή να μας είναι όλα ελεύθερα. Αυτό είναι το σημαντικό που ήθελα να πω και εμείς ήδη παίρνουμε απόφαση, όλα είναι στα ελληνικά και στην Ελλάδα και στο Κύπρο. Μπορούμε yes. να τα δούμε στο μαγαζί μας, το δικό μας το μαγαζί. 24ωρο. Και να αποφασίζουμε τι μπορούμε να πάρουμε και τι θέλουμε να πάρουμε και τι θέλουμε να δοκιμάσουμε. Κανένα, χωρίς κανένας να μας πιέζει, αυτό πάρε, το άλλο μην το παίρνεις και το τρίτο. Това е. Добре, благодаря ти. Хрумна ми още нещо. Тоест, ти си взела решение да си смениш марката на личните консумативи за вашето семейство и също така да опиташ хранителните добавки, които са биоактивни и 100% натурални от този немски Да, производител. Нали? да, Това да, е. И нещото, което препоръчваш, и е същото на други хора, на други майки, на други татковци дори. да, Защото качеството все пак е важно за нас и колкото е по-чист един продукт, толкова по-добре действа върху нашето здраве и благосостояние. Аз от моя гледна точка мога също да споделя, че от 5 години използваме продуктите в къщи. Не би ги заменила с това, което преди това използвах, тъй като виждам качеството върху кожата ни, виждам върху здравето си и всъщност това, което се нуждая, го имам в моя собствен немски магазин и си го пазарувам удобно от дивана, така или иначе. И още един въпрос, Варвара. Освен да остава да преведеш и тогава да задам другия въпрос. Че и аз като тебе, нали, да. използвам продуктите и също ги препоръчвам. А, δηλαδή και εσύ τα, τα χρησιμοποιείς αυτά τα προϊόντα εδώ και 5 χρόνια και είσαι πολύ ευτυχισμένη και χαρούμενη και βλέπεις και σου Μμμ, είναι πολύ...
как да го кажа? М, Кое? Та προτιμάς να τα αγοράζεις αυτά τα προϊόντα χωρίς να σε πιέζει κάποιος και πρέπει να... М, να- Добре, ти може би го каза. Да, Нали ти го каза на гръцки от тебе? Може би не е и нужно да го ми, превеждаш. Ти го... ама Да. по принцип, да, нещо такова. Мисъл, който иска за повече информация, може да ни пише и да се обърни Към, директно. към нас, да. Само, че имам въпрос ти. Сети ли се да кажеш, че се обслужваме на езика, в който Да, живееме? да, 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 също да, така да, ми се да. стори, като те слушах. Да, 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 да. Тоест в България се обслужваме с Пиди, в Гърция с друг куриер. Така че лесен е начинът да достъпят до нас продуктите. Това си е ангажираност на самия производител на завода. Завода си произвежда, има си офиси в страната Да, и на български язик в България, на турски в Турция, на английски в Англия и така нататък. Може да се обслужва всеки един, който желая да има достъп до този магазин и да ползва тези продукти. Малко повече за продуктите ще ви разкажем в следващите ни видеа с Варвара и какво точно дава на децата, за да прави превенция, защото вярвам, че ви заинтригувахме и че за вас е полезна тази информация. Ще бъдем много благодарни да ни напишете своите коментари. Така че всичко добро ви желаем, бъдете здрави, бъдете смели и никога не се отказвайте от вашите мечти. Има начини да подобриме живота си финансово, здравословно и да разполагаме с цялото време на света за нашите любими деца и за нашето любимо семейство. До скоро! така. Сега ще преведа. Νομίζω και αυτό που σας είπαμε, μακάρι να είναι λίγα, πολύ λίγα, και σας αγγίξαμε λίγο με το βίντεο που κάναμε με την αδελφή μου. И κάναμε κάτι να, να θέλετε να μας κάνετε ερωτήσεις ελεύθερα, χωρίς να έχετε κανένα πρόβλημα, επειδή θα απαντήσουμε σε όλες, σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ώρα που αφήσατε για μας, για να μας δείτε. Χαιρόμαστε που είχαμε αυτή την ευκαιρία και σε κάποια επόμενη βιδιά θα σας δώσουμε πιο πολλές πληροφορίες για ο κάθε ένα αυτά που έχει δώσει αυτή την εταιρεία για μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. До Καλή скоро! σας μέρα. До скоро. Калимера!